Whitney Hurin. So jadi aku bersama ini mereka lagi. Jadi kita bakalan mukbang. Ya mukbang. Mukbang makanan. Ini tuh paket hemat. Iya. Ini dia. Dari DR Chicken. Oke, langsung aja kita review. Ini Buka saus ya. Ini harganya aku nggak tahu berapa karena ini beli mama. Hemat. Ini ada, kita dapat kentang. Banyak. Dan burger. Mana ini? Gimana ini? Nah, udah sih aja ke bawah dulu aja dia udah sering nih. Dan kita dapat Sausnya lah pasti. dapat 4 saus. Nih guys, rasa apa aja? 4 bang. 5. Ini coba. ada saus tomat. Ini cabe, Cabe. tomat di sini. Oh, oke, jadi ada 6 tomat. Nah, Ini 3 tomat. Ya ini burgernya. Bertigaan. Ini burgernya gede banget, guys. Jadi Puas bisa kalian banget lihat, kayaknya. gede banget. Oke, langsung aja kita makan. Dan sebelum Aku mau makan, ngotong-ngotong dulu saus lah. Aku pengen tomat. oke, kita itu dulu. Kita lagi masukin sausnya dulu, guys. Wah. Untuk saus cabai. Kalau saus tomat kita ambil dulu wadahnya. Gak banyak banget. Tuh, suka saus. Oke, kita tungguin Ini dulu. tomat ya guys. Ini kayaknya puas banget ini burgernya. Bangetnya. Kalau sendirian kalian pasti gak habis ya. Ini dia udah datang. Kita ada lagi ya. Ini Ya. saus apa? Cabe. Itu tomat ya. Aku pengen. Sudah tomat. Karena aku nggak suka tomat, jadi kita pisah. Dikira bakal suka anjir. Ya, mari kita coba. Mari kita coba. Siska Aku hitam banget. karena ya Begitulah. Oke, Allahumma Saus barik ya, lana fil bentar, razaqina. sebelum makan kita baca doa dulu. Udah. Oke, langsung aja kita makan pelan-pelan kali, barengan. Kacau. Mas saus cabai dulu lah. Enak Kita banget. coba ini. Bentar sepedes. Enak banget. Sekarang aku mau saus cabai. Ini enak banget. Panjang. Terus kentang juga nggak pelit, itu panjang-panjang banget, tebel lagi. Enggak, enak banget. Masih hangat. Mau saus tomat. Kita tuh lebih suka kentang sama burger, guys. Apalagi pizza. Aku suka saus tomat. Ya, bagi aku the best lah. Tuh masa gini, nggak apa-apa. Terus ini saus cabai kan buat brand di sini. Ini tuh gimana? Ternyata enggak renyah sih, cuman gimana ya, agak kayak lihat gitu. Masih hangat. Enak renyah sekali. Di mulut tuh lembut, Banget. luarnya sedikit crunchy. Burger nanti. Oh ya, Gak bisa. coba. Aja nih. Ada beefnya, bukan beef itu, chicken, keju, sayuran, sama saus keju. Kita coba ini. Komplit. Banget. Enak banget.
Kita campur saus B. Kamu mau cobain? Ntar aja. Gila, enak ini. Kita mukbang ini. Beneran mukbang. Kita udah cuci tangannya guys. Burger pedes banget. Oh, nyobain. Tomat. Ikut aja. Saya gak suka tomat guys. Karena rasanya manis. Manis kayak aku. Apa? Tuh enak banget. Panjang-panjang lagi kan jadinya puas. Puas banget. Masih Berarti banyak guys. ini kentang yang terenak menurutku ya. Waktu itu gosong banget ya. Nah beli waktu itu. Tapi Ya aku suka burgernya sih. kenapa tadi gak beli burger? Komplit banget. Saya habis banget. Bisa dilihat. Bisa dilihat ya Miska. Hai guys. Aku lebih suka burger kentang gue. Enak nih. Gak usah banyak omong, makan aja kali. Kurang banget. Keset itu gurih gimana ya? Aduh, aduh. Ayo, Gila panjang banget. udah dapet yang panjang terus. Nah, ini panjang. Saus tomat dikit lagi. Cabai ke bawah. Itu masih hangat, enak banget. Masih banyak. Ini adalah paket hematnya dari Chicken. Jadi gede banget ini, murah lagi harganya. Sebenarnya ada itu pas lagi di rumah, tiba-tiba temannya kasih surprise ini nih. Iya, Beliin. kita agak bosen gimana gitu. Malah berangkat nggak tahu kemana kita. Emang kebetulan kita lagi lapar. Kita mau makan apa? Hai, kita udah beli apa? Ya kita Ada kita udah makan, kenapa masih lapar ya? Ini dua-duanya enak banget guys. Kalian harus cobain sekarang. JF ikan gugunu. Kan nggak di gunung juga. Di mana-mana. Juga di sini. Dapat minumnya guys. Kita nggak kasih lihat. Siapa tuh burgernya kenyang? Kenyang burger ya? Enak banget. Bukannya nggak Pegal kalau kayak gini, pegal atau nggak pegal? Munduran nggak? Nah, mukanya. Oh, juga enak banget. Kenyang ini. Ini yang suka makan, harus banget cobain. Kenyang banget deh. Banget sih. Nggak dapet tisu.
Yesus bisa beli. Biasa, memang dia suka gitu. Tapi udah gak ada. Mau pizza. Lucu. Kalau langsung dua gitu makan. Nah, kita cobain, kita tiruin. Oh betul yang. Yang nggak makan kentang. Paling gede Sama. Kayaknya bakal naik berat badanku. Wow. Nggak tahu. Aku makan terus tapi nggak gendut-gendut. Anjay. Oh guys, jangan aku ngalangin terus. Nah guys, Kalau susah bakal abisin ini. ya. Jadi aku mau Kalau habisin sendiri. burgernya aja. Hanya nggak bakal bisa makan sendiri. Beli 3 aja udah kenyang ya. Kita bakal habis ini guys. Oke guys, ini udah habis makanannya. Jadi ini tuh enak banget. Jadi kalau yang suka makan boleh cobain ini. Bagi yang doyan makan bang. So jadi segitu dulu video dari kita. Jangan lupa untuk channel mau like, comment, dan subscribe. Atau jangan lupa follow Instagram aku yang di deskripsi box, oke? Dan juga YouTube mereka berdua guys. Tahu Jangan lupa kan, pasti subscribe. tahu aku mah. Oke guys, segitu dulu video dari kita. Bye bye. See you in the next video. Wah.